Чӑваш Енре 4000 ытла ӗҫсӗр ҫын пуҫне 14 000 ытла ваканси. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва районсемпе хуласен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсемпе йӗркеленӗ видеоконференцие сӳтсе яврӗҫ. Иртнӗ ҫул ӗҫ шырама пынӑ граждансен 86 процентне ӑна тупса панӑ. Ҫур ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе Чӑваш Ен ку енӗпе Раҫҫейре иккӗмӗш вырӑнта йышӑннӑ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх службин ертӳҫи Сергей Дмитриев палӑртнӑ тӑрӑх, ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑру лӑпкӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 370 ҫынна ӗҫрен хӑтарнӑ. Ҫав шутран 155-ӗшне реорганизаци хыҫҫӑн тӳрех каялла илнӗ. Кӑҫал патшалӑхӑн халӑха ӗҫпе тивӗҫтермелли тӗллевлӗ программине пурнӑҫламашкӑн 459 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Иван Моторин премьер ӗҫ рынокӗнче сиксе тухма пултаракан ансатлӑхсене куҫран вӗҫертмелле маррине пӗлтерчӗ. Видеоконференцире ҫавӑн пекех муниципалитет пӗрлӗхӗсенче ҫӳп-ҫап пуҫтарас ӗҫе йӗркелес ыйтусене те тишкерчӗҫ. Кӑҫалхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен ку енӗпе саккунсем ҫирӗпленнӗ хыҫҫӑн вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ҫӳп-ҫап пухас тата ӑна тирпейлес ыйтусемпе тата тимлӗрех ӗҫлемелле пулать. Хальлӗхе вара Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав, Элӗк, Канаш тата Вӑрнар районсенчи хӑш-пӗр ялсенче санитарлӑ лару-тӑру тивӗҫтерӳсӗр. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫӳп-ҫап пухса ӑна тирпейлесе пытармалли ыйтӑва республикӑри мӗнпур муниципалитет органӗсене татса пама хушнӑ. Игорь Поручиков, Республика.